Iawn. Siwr i ti, Manon. Lyflu dy weld ti ar y sgrin. Dwi'n iawn, diolch, yndi. Mae'n rhyfedd iawn dyn ni'n gwneud hyn, a peidio bod wyneb yn wyneb, ond na. Ond dyna'r byd dyn ni'n byw ynddo fe erbyn hyn. A mae Zoom yn mor normal, yndi? Ydy. Ond dwi'n meddwl bod fi wedi gweld fy hun ar sgrin gymaint. Dwi'n mynd yn paranoid am make-up bydde. Dwi wedi gwella technique make-up fi gymaint yn ystod hyn i gyd. Rhaid ti rannu'r cyfrinachau gyda fi nes ymlaen. Ond dwi wedi gweud, dwi'n meddwl bod fi wedi dyweld ti ers noson llyfr y flwyddyn, llynedd, amser yma llynedd. Mae'n anhygoel, meddwl mae'n blwyddyn yn ôl o hwnna, mae'r byd di newid gymaint o na. Dyna dy'r noson dwi'n sbio nôl yna fo ac yn meddwl, nes i jyst mwynhau pob eiliad yna fo. Oedd jyst yn hyfryd. Mi oedd hi'n noson ofnadw o brysur i ti. Dwi'n meddwl bod ti wedi gorffen yr un sgwrs ddechreuais ti. Ond yn sicr gethon ni ddim cyfle i gael sgwrs iawn. Felly mae wir yn braf cael dod at ein gilydd i drafod Llyfr Glas Nebo. A diolch yn fawr iawn i Steddfod Amgen am roi'r cyfle yma i ni drafod ar lwyfan rhithiol. Felly, fe ddechreuodd stori Llyfr Glas Nebo, felly neu ffenomen Llyfr Glas Nebo yn ystod wythnos Steddfod 2019. Nid yn unig oherwydd i ti ennill y fedal ryddiaeth, ond oherwydd bod yr argraffiad cyntaf wedi gwerthu allan yn syth bin. Mi oedd y cyfryngau hefyd ar dan oherwydd y nofel. Mi oedd pobl yn trydar i bod nhw wedi aildarganfod darllen oherwydd Llyfr Glas Nebo, ac mi oedd bron iawn pawb yn dweud bod nhw wedi darllen y nofel mewn un eisteddiad. Felly, erbyn hyn, dyw'r gyfrol ddim cweit yn 2 oed, ond mae hi eisoes wedi ennill Coron Drifflig Llyfr y Flwyddyn 2019. Mae hi wedi cael ei addasu ar gyfer radio a'r llwyfan, ac o 2021 ymlaen, mi fydd gan fyfyrwyr sy'n dilyn tygau Cymraeg gyfle i astudio'r nofel. Felly, does dim rhyfedd bod adolygwyr a phobl yn y diwydiant cyhoeddi yn cyfeirio at Llyfr Glas Nebo fel ffenomen. Felly, cwestiwn hawdd sydd gen ti. Sorry. Yeah, it's going on the wrong one, no? Felly, cwestiwn hawdd sydd gen i ddechrau. Sut deimlad yw hi i fod yn ffenomen, neu'n awdur ffenomen? I ti fel awdur, ydy o'n brofiad ti wedi gallu i gymryd wrth dy bwysau, neu ydy'r profiad yn un sydd wedi dy gipio di fel corwynt? Mae'n brofiad mor od, a dwi'n meddwl efo unrhyw beth creadigol, mae'r amser yn dod, a mae'n amser penodol iawn, ti'n bod y nofel, pan mae nofel yn cael ei chyhoeddi, dim TBA ddim mwy. A pan mae drama yn cael ei llwyfannu, unwaith mae ar y llwyfan, ti'n gorfod gollwng gafel, ac mae'r ymateb i Llyfr Glas Nebo mor anhygoel, mor anisgwyl, mae rai fi ddeud. Un o'r rhesymau nes i yn Steddfod Genedlaethol, achos o'n i wir ddim yn gwybod mesetu safon y llyfr, safon y stori. O'n i'n gwybod os o bobl isio math yna o beth. Ond dwi'n meddwl bod yna elfen yna fi sydd, dwi'n wrth gwrs di botio efo pobl i weld mwynhau hi a bod hi'n cael gymaint o ffys. Ond dwi'n teimlo'n eitha pell o ddiwrthi hi. A dwi'n teimlo, yn ytrach na teimlo yn falch ohona fi fy hun fel yr awdur, dwi'n teimlo'n falch dros y cymeriadau bod pobl yn dall nhw. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid rhywfaint o bellter. A hefyd, ti'n mond mor dda ar peth wyt ti wrthi'n greu ar y pryd. Felly, y ffordd dwi'n gweithredu, dwi'n meddwl di roi lot o bwysau na fi'n hun a beth dwi'n sgwennu rwan. A dy'r pethau sydd wedi mynd, wel, mae'n gret, ond maen nhw'n sefyll ar ei traed ei hun bellach. A mae'n siŵr
mae'n siŵr bod ti wedi symud ymlaen i ddechrau sgwennu rhywbeth newydd erbyn hyn hefyd. Felly mae dy feddwl di mewn man arall fel petai. Yndi, ond beth sy'n rhyfedd am be ddigwyddodd efo Llyfr Glas Nebo ydi, dwi dal yn gweithio ar bethau sydd yn glwm efo Llyfr Glas Nebo. Dwi wedi fod yn drama lwyfan, wrth gwrs, dwi wedi sgwennu sgript ffilm iddi, dwi wedi cyfieithu. A mae yna lot o bethau dwi dal yn gweithio ni sydd yn golygu bod rhaid i fi fynd yn ôl at y nofel o hyd ac archwilio'r themau a'r cymeriadau mewn ffordd nes i ddim wneud cyn cyhoeddi'r nofel. Ond mae'n elfen o'n i wedi ffeindio yn eitha anodd symud ymlaen a mynd ymlaen i'r peth nesaf. Ond dwi'n meddwl yn y cyfnod clo yn ddiweddar iawn, dwi'n teimlo bod fi wedi ymgolli mewn sgwennu yn y ffordd dwi fod i wneud. Ond do'n i ddim wedi ers cwpl o flynyddoedd gynt fi ers i Llyfr Glas Nebo fod allan. So mae'r cyfnod clo wedi bod yn gyfnod creadigol a chynhyrchiol i ti felly? Wel, dwi wedi ffeindio'n anodd sgwennu rhywbeth hir, lle. Nofel dwi angen sgwennu. A dwi wedi ffeindio hwnna'n ofnadwy anodd, ond chydig wythnosau nôl nes i gael syniad am nofel i bobl ifanc, neu plant hyn falle, ac am y tro cyntaf, dwi'n obsesiynol iawn efo'n waith, so unwaith dwi'n dechrau, unwaith dwi'n cael syniad efo nofel beth bynnag, dwi'n gorfod mae jyst yna o hyd, dwi'n gorfod cael allan, a dwi'n wir mwynhau wneud o, ond dwi ddim wedi cael yr obsesiwn yna, a mae rhyw 2 wythnos yn ôl ges i'r syniad yma, ac o'n i fyny tan 3 o'r gloch bore yn methu stopio wneud o. A mae mor braf, o'n i'n dechrau poeni bod fi'n mynd i allu wneud yna eto. Ond mae mor braf hefyd bod o'n digwydd efo nofel i blant. O ti'n sôn bod ti yn ystod y cyfnod clo wedi bod yn gweithio ar nofel i blant neu nofel i bobl ifanc. Ac o ran llwyddiant Llyfr Glas Nebo, dwi'n meddwl rhan o'i llwyddiant yw i bod ti yn apelio at ddarllenwyr ifanc, ond hefyd at oedolion. Ond pwy oedd y gynulleidfa ddealledig di wrth i ti fynd ati i gynllunio a wedyn wrth i ti ysgrifennu'r nofel? Wel, un o'r rhesymau eraill o'n isio trio am ddadlryddiaeth oedd y ffaith bod yr awdures Irma Chilton di ennill ddadlryddiaeth. Dwi'n meddwl yn 1990 neu 1991 efo Mochyn Gwydyr. A dwi wrth fy modd efo Mochyn Gwydyr, mae'n nofel anhygoel, a nofel i bobl ifanc ydy hwnna. Ac o'n i'n teimlo, achos mod i'n sgwennu lot i blant a bobl ifanc, o'n i'n teimlo, yn eitha aml ti'n cyhoeddi rhywbeth, a rhywbeth ti'n meddwl sydd yn dda, a wedyn ti byth yn clywed unrhyw beth amdano fo eto. Ac o'n i'n meddwl, dylsa bod ni'n dathlu fy llenyddiaeth i bobl ifanc. Felly i fi, nofel i bobl ifanc ydy Llyfr Glas Nebo. Nes i roed yn wreiddiol pan nes i roed y nofel i fewn i'r gystadleuaeth, o'n i wedi roed nofel i bobl ifanc ac oedolion. Ond nath y beirniad awgrymu mod i'n tynnu hwnna allan. A weithiau dwi'n meddwl, dwi'n siŵr os nes i'r beth iawn, achos mi nes i dynnu'r disgrifiad yna allan. Ond wedyn nath rhywun bwyntio allan, wel, tasa chdi'n berson ifanc, tasa chdi'n codi nofel i berson ifanc. Pan ti'n berson ifanc, ti jyst yn darllen i fyny, dwyt, i oedolion. Felly nath yna neu fi ddim bach yn well. Ond ie, nofel i bobl ifanc ydi yn ymhen i yn sicr. A o ran y gynulleidfa, ti'n gofyn lot o aeddfedrwydd gan y gynulleidfa ifanc hefyd. Mae'r byd yn Llyfr Glas Nebo yn fyd ôl apocalyptaidd. A dwi ti ddim yn cyfaddawdu oherwydd y gynulleidfa ifanc. Ti'n trafod geni am marwolaeth, mae yna regi yn y nofel, mae yna ryw yn y nofel. Mae yna gyfrifoldeb ar y bobl ifanc wrth ddarllen y nofel. Oes, dwi'n cofio, dwi wedi cael sawl sgwrs am hyn dros y blynyddoedd am sut wyt ti'n sgwennu a sut wyt ti'n pitcho pan ti'n sgwennu bobl ifanc. A'r gwir amdani, dydw i ddim yn gwneud. Dwi'n teimlo, wrth sgwennu bobl ifanc rhywsyd, dwi'n teimlo lot fwy rhydd. Dwi'n cofio bod yr oed yna, a does yna ddim byd ti ddim yn gwybod. A hefyd, dwi'n teimlo, os wyt ti'n onest efo chdi dy hun,
Mae yna elfen o'na i'n meddwl wrth sgwennu'r oedran yma, mi wyt ti'r fersiwn mwyaf pur o honna chdi dy hun pam ti tua 15. A wedyn ti'n mynd yn oedolyn yma, o wedyn cymryd drosodd, a mae yna rhan o'na chdi'n dailwtio dy hun dipyn bach. Felly, mae yna ryw ryddid yn sgwennu'r oed yna, lle da ni jyst i gyd yn, pan ti'n ifanc, ti'n hollol onest, a mae bew ti isio yn onest, ti'n onest gyda'i hun. Felly, dwi byth yn teimlo'r angen i beidio sôn am rhywbeth, neu beidio defnyddio rai geiriau. Dwi'n jyst ddim yn rhan o y ffordd swn i'n siarad efo person ifanc chwaith, dwi'n meddwl. Diddorol iawn. Gawn ni symud ymlaen at y nofel ei hun, a falle trwy grynhoi'r nofel. Mae rhaid i mi gyfadde, doeddwn ni ddim yn ddigon sydyn i brynu copi yn ystod wythnos Steddfod. Felly, mi o'n i'n darllen Llyfr Glas Nebo am y tro cyntaf fel un o feirniad llyfr y flwyddyn, llynedd. Ac wrth droi at y nofel i'w darllen hi, mi oedd gen i ddiddordeb wrth gwrs i weld a oedd hi'n heiddi'r hype. Ond yn fwy na dim, o'n i eisiau i darllen hi ar ei thylerau hun, fel petai, ac ar ynhelerau fy hun fel darllenydd. Allai ddweud bod fi chwaith ddim wedi gallu rhoi i lawr. Ond beth oedd yn haro i am y nofel oedd ei symlrwydd hi. Mae'n nofel syml iawn, ond mae'r symlrwydd yn symlrwydd ymddangosiadol. Ac dwi'n yn sabonu, dwi'n meddwl, trwy ddweud bod yna haenau cyfoethog iawn yn Llyfr Glas Nebo. Felly, o grynhoi themau'r nofel, mae hi'n nofel ôl-apocalyptaidd am oroesi yn dilyn y terfyn, ac am y gobaith wedyn sy'n cynnal dy gymeriadau di. Dyn ni byth cweit yn clywed yn iawn beth yn union oedd y digwyddiad byd-eang sy'n cychwyn y terfyn, ond penllanw'r sefyllfa yw bod Wylfa yn ffrwydro, mae Gogledd Cymru yn cael ei llygru a mae'r boblogaeth leol yn rhan fwyaf yn cael ei lladd. Mae'r nofel wedyn yn troi o amgylch sut mae Rowena, i mab Siôn a'i merch Dwynwen, yn goroesi wedi'r terfyn. Ond fel rhai o nofelau eraill di, a dwi'n meddwl am Fel y Deryn, Llanw, Plien hefyd, mae Llyfr Glas Nebo hefyd yn nofel sy'n mynd i'r afel a chymhlethdod perthynas pobl a'i gilydd. Felly, dwi yn dod at y cwestiwn nesaf. Mae llenyddiaeth ôl-apocalyptaidd, llenyddiaeth ddystopaidd yn genre llenyddol cydnabyddedig. Felly, o ran y broses greadigol, beth ath gyntaf i ti? Y syniad o'r terfyn neu'r cymeriadau? I fi, wastad cymeriadau sy'n dod gyntaf. Dwi'n meddwl, o'n i'n ymwybodol mod isio sgwennu rhywbeth o apocalyptaidd ers o'n i'n fach. Dwi'n cofio, mae bob dim dwi'n sgwennu, dwi'n meddwl yn dod o ryw fath o brofiad personol, yn dod o ryw fath o ofn os lici di. A oedd genna i hynlle o'n i'n cael dro ar ôl tro pan o'n i'n fach iawn am rhyw drychiniad niwclear. Lle mae fi o'r ddiwedd yn penderfynu am sgwennu am yna, rhyw fath o drio wynebu'r ofn yna. Ond, dwi'n teimlo, efo Llyfr Glas Nebo, a'r nofel eraill i gyd, mewn ffordd, ti'n cymryd y cyd-destun allan ohono fo, sef o dal yr ei fath. Felly, i fi, di ddim yn nofel am drychiniad niwclear, mae hi'n nofel mam a mab a'r broses o fod yn riant pan mae'r plentyn yn tyfu ac yn naturiol yn tyfu oddi wrtha chdi. A dwi'n meddwl lot o nofela ers i fi gael plant yn hun, hyd yn oed pan oedden nhw'n fach, o'n i'n just gwynebu'r ofn yna, lle ti just yn rhoi dy gariad i gyd i'r bobl newydd sbonna, yn y disgwyliad y bydden nhw yn dy adael di ryw fydd. A sydd ydyn ni fel rhieni yn ymdopio yna. A wedyn i fi dyna di asgwrn cefn Llyfr Glas Nebo ydi Rowena a Siôn. Okay.
Na, yn sicr, dyn ni ddim yn gallu i gwarchod nhw rhag pob dim. Lle di sôn falle chydig bach fwy am y cymeriadau a sut nhw'n ymdopi â'i sefyllfa. Rowena, er enghraifft, mae hi'n gymeriad, mae'n sôn dipyn i hun i bod hi wedi caledu mewn ymateb i'r terfyn. Ia, dwi'n meddwl maen nhw'n ymateb mor wahanol i'r newid yn ei amgylchiadau nhw. Mae hi yn, fel ti'n dweud, yn caledu ac yn ffeindio fo'n anos falle am ar byd newydd yn siwtio Siôn lot gwell yn y dechrau beth bynnag. Ond dwi'n meddwl bod y ffordd maen nhw'n ymateb i ddiffyg pobl eraill yn wahanol iawn, yn erbennig fel mae Siôn yn mynd yn hun. Dwi'n meddwl bod o yn reddfol angen pobl, a mae hi yn reddfol yn ynysu hun. Un o'r bethau sydd yn ddifyr ofnadwy am ymateb pobl, achos mae llyfr yn dod allan, a wrth gwrs, fedri ddim newid o, a gobeithio fysa ti'n eisiau beth bynnag, ond un o'r pethau sy'n ddifyr i fi ydi gweld ymateb pobl i'r diweddglo. Ydych chi'n meddwl bod hwn yn ddiweddglo hapus neu ddim? A mae pobl wedi gofyn y cwestiwn yna i fi, a dwi'n yn siŵr beth yw'r ateb, ond dwi'n meddwl fysa'r ateb yn wahanol iawn i'r ddau brif gymeriad. Efo unrhyw gymeriadau, ti'n gorfod cydnabod ffona lot, wel dwi'n gorfod cydnabod ffona lot fawr iawn ond fi fy hun yn y cymeriadau i gyd. Siôn yn ogystal ar Rowena, ond dwi'n meddwl mod i cweit wedi wynebu faint o Rowena ydw i nes i gwmni'r Frân Wen lwyfannu. Y ddrama lwyfan, a nes i gerdded i fewn i'r stafell marfer. Oedd Tara Bethan yna, oedd yn actio Rowena. Ac o'n i'n teimlo, o'n i'n methu siarad o fi, o'n i'n teimlo'n hollol yn hyfforddus o fi. Achos o'n i'n meddwl, wel, ia, mae hi'n actio fi. A wedyn oedd hi'n teimlo'r ei fath, wedyn nathon ni gael cwpl o ddyddiad madwy awkward efo'n gilydd cyn fysa gael wrth gwrs. Ond ia, dwi'n meddwl, trio gweld sut sa chdi dy hun yn ymateb i'r un sefyllfa, dwi'n meddwl, a wedyn, mae yna heina i hynna fyd yn dweud. A mae'n ymateb yn reddfol iawn, yn dyfu, yn ymateb yn reddfol fel mam, ac yn gwbl ymarferol. Ac mae'n dati sortio bwyd, mae'n prynu twnnel tyfu, mae'n hel dŵr at ei gilydd, ac un o'r pethau gorau oll, mae'n dwyn yr holl lyfrau Cymraeg o'r llyfrgell leol. Mae yna hiwmor yn hynny, ond wrth gwrs mae'r llyfrau yn arwyddocaol iawn. Ond gai ofyn hefyd am y cymdogion. Mae'r cymdogion yn gymeriadau diddorol. Saeson yw Mr a Mrs Thorpe. A wedyn mae'r terfyn fel petai'n gwastrodi gwahaniaethau cymdeithasol a diwylliannol. Mae gen ti darlun sympathetig iawn o'r bobl ddwad yma. Ac o'n i'n teimlo bod e'n rhywbeth grymus iawn. Mr Thorpe, y Sais, yw'r un sy'n egluro wrth Rowena pam i bod hi wedi mynd ar llyfrau. Ie, dwi'n meddwl, nes i'n meddwl amdano fo'r pryd, dwi jyst yn tueddu sgwennu beth sy'n dod allan. Dwi beth yn cynllunio dim byd, o'n i ddim wir yn gwybod cyn sgwennu fo'n beth o'n mynd i ddigwydd. Ond ar ddechrau'r nofel, ti'n falle gweld nhw mewn ffordd. Alla bod ni'n tueddu gweld pobl sydd yn symud i Gymru a ddim yn dysgu'r iaith, ddim yn dod yn rhan o'r gymuned. Mae yna bortread eitha du a gwyn, ond wedyn unwaith mae'r terfyn yn digwydd, ti'n sylweddoli bod pawb jyst yn bobl, a bod yna ddim drwg a da, neu alla bod yna lawer iawn o dda, ti'n bod. A dwi'n meddwl alla bod yna rhan o'n efo, dwi wedi cael llawn bol yn darllen amdano nhw a ni. Dydy o ddim mor syml yna. Ac achos bod bob dim, achos mae cymeriad sy'n lliwio popeth dwi'n sgwennu, dwi byth yn teimlo fatha bod fi'n gallu cael get away
efo sgwennu rhywbeth baddies. Dwi ddim yn dda iawn sgwennu baddies. A do'n i methu wneud nhw. Doedden nhw, yn ymhen i, doedden nhw ddim. I fi, nhw nath achub Siôn ar y Wena mewn gymaint o ffurf. Hefyd, o ti'n sôn am Rowena ar y dechrau bod hi wedi gwneud mor dda o ran bod hi'n coginio, cael dŵr glân a pethau. Dwi'n meddwl, un o'r pethau yn y nofel ydy teimlad, mae goroesi, pan mae'r sialens ydy goroesi, mae'r sialens yn un clir iawn. Ti'n gallu neud o, ti'n gwybod beth ti angen neud, ti'n angen bwyd, ti angen dŵr glân, ti angen lloches. Ond unwaith ti wedi goroesi, beth sy'n dod wedyn, dyna dy'r beth anodd. Mae hynny'n arwain yn daclus iawn at y cwestiwn nesaf. Beth sy'n dod nesaf ar ôl goroesi. A wedyn, dwi wedi sôn am y llyfrau. Ac un o'r pethau sy'n gwneud Llyfr Glas Nebo yn nofel mor gyfoethog yw'r ffaith i bod hi hefyd yn nofel am ddarllen ac am y broses o sgrifennu. Felly, o feddwl am Rowena yn dwyn neu'n achub y llyfrau Cymraeg o'r llyfrgell leol, ti am sôn ychydig am arwydocad y llyfrau, y darllen a'r sgwennu, nid jyst i deitl y nofel, ond hefyd i strwythur y nofel? Ie, o'n i jyst yn meddwl bod o'n syniad reit difyr ydy efo Siôn, achos bod o'n mor ifanc pan mae'r terfyn yn digwydd, sut mae yn Cymru ni, y ffordd da ni'n byw rwan, yn edrych iddo fo, pan mae'r yr unig bwyntiau sydd gyda fo i gyfeirio at nhw ydy llyfrau Cymraeg. Felly, tasach chdi mond efo llyfrau Bethan Gwanas, y Llwyd Owen, y Dewi Prysor, a T.H. Parry Williams. Tasach chdi mond efo'r pethau yna sut sa Cymru yn edrach yn dy ben di. Mae fatha, mae'n gymaint o bethau, da ni falle'n darllen amdano fo, a sgynna ni ddim profiad personol ohono fo. Dwi rioed wedi bod i America, ond dwi'n darllen lot o lyfrau am America, a mae gennau lun yn ymhen o sut mae'n mynd i fod. Ond ydy'n llenyddiaeth ni yn adlewyrchu, pwy ydyn ni? A hefyd, dwi'n meddwl bod o yn fater o perchnogi yn llenyddiaeth ni. Achos dwi yn clywed yn eitha aml pobl yn dweud, dwi'n ffindio'n anodd darllen Cymraeg. Dwi wedi teimlo fo, o blaen ydy, mae yna lyfrau falle dwi'n teimlo sydd yn rhy glyfar i fi. Ond nonsens dyna, mae'n gwirionedd yn dweud, fi bia nhw yr un fath a mae Siôn ar Rowena bia nhw. Dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol bod Rowena yn enwedig yn ei achub nhw pan mae hi wir yn teimlo bod gen i hi ddim hawl dros nhw. Ie. Ac o ran arwydocad y teitl hefyd, wrth gwrs, y Llyfr Glas Nebo yw'r llyfr glas mae Rowena'n dwyn o Nebo mwyn i Siôn gael sgwennu ynddo fe. Ie, wel, dwi'n yn cofio pryd ddoth y syniad yna. Dwi'n meddwl bod o eto, dwi'n chydig iawn o wybodaeth sydd gen i ar lyfr coch Hergest a llyfr di Caerfyrddin. Ond eto mae o'n ymwneud efo perchnogi a'r busnes mae'n bod ni rwan yn profiadau ni yr un mor ddilys a'r un mor bwysig a'r profiadau sydd yn y llyfrau yna. A mae rhywbeth mor iconig am Llyfr Coch Hergest, Llyfr di Caerfyrddin. Ie, a nath rhywun bwyntio allan wedyn, fatha brad y llyfrau gleision, a nes i nodio gan beidio cyfadda bod fi heb feddwl am yna o gwbl roedd y teitl ar y nofel. Wel, falle bod ti wedi colli cyfle trwy beidio lleoli'r nofel yng Ngheredigion, oherwydd dychmygu y trysorau bydde Rowena wedi gallu dwyn o'r Llyfrgell Genedlaethol.
Mae strwythur y nofel gen ti yn mynd yn ddyfnach na jyst y cymeriadau yn adrodd y stori trwy sgrifennu yn Llyfr Glas Nebo. Mi wyt ti'n defnyddio techneg meta-narratif yn effeithiol iawn. Mae gen ti stori o fewn stori a ti'n tynnu sylw at y broses o lunio'r stori. Ac yn y bôn, dwi'n meddwl, mae Rowena a Siôn yn sgrifenwyr, yn awduron, ac yn awduron gwahanol iawn i'w gilydd wrth gwrs. Mae Siôn fas o'n barod iawn i ysgrifennu, ond mae Rowena wedyn yn fwy anfoddog. Ti wedi sôn amdani fel rhywun falle heb gael blas ar astudio llenyddiaeth yn yr ysgol, rhywun sydd ddim yn ofnadwy o hyderus yn sgrifennu neu'n darllen mewn cywair ffurfiol, ond drwy ddarllen y llyfrau mae hi'n dwyn o'r llyfrgell a thrwy sgrifennu yn Llyfr Glas Nebo, mae hi yn darganfod i llais yn dyfu. Felly, i fod arfer, oeddet ti hefyd yn meddwl am Rowena a Siôn fel awduron wrth i ti sgwennu'r nofel? Yn llwyr. Dwi'n meddwl bod swyddogaeth Llyfr Glas Nebo yn hollol wahanol i'r ddau ohonyn nhw. Mae Siôn yn sgwennu fo i ddechrau beth bynnag fel cofnod o beth sy'n digwydd yn union fel oedd Rowena wedi bwriadu iddo fo wneud. A mae o'n troi fewn i ryw fath o ddyddiadu, ryw fath o ffrind. Ond dwi'n meddwl bod Rowena yn sgwennu achos bod hi angen sgwennu, mae angen deud y pethau yma, sa neb yn gwybod. A mewn un ffordd, mae'n jyst yn ateb hawdd oedd i sgwennu fo yn y ffordd yna, oedd bod fi'n gallu cael y ddwy ochr i'r stori. Ond o fod wedi mynd yn ôl at fo a meddwl amdano fo fel ar gyfrwng gwahanol i stori, fatha ffilm neu drama lwyfan. Dwi wedi meddwl am y ffaith bod nhw'n dewis be maen nhw'n sgwennu, a maen nhw hefyd yn dewis be dydyn nhw ddim yn sgwennu. Felly, da ni fel darllenwyr yn gorfod ymddiried yn llwyr yn yr hyn maen nhw'n rhannu efo ni. Da ni'n gwybod faint ohono fo sy'n wir, da ni'n gwybod beth sy'n cael ei adael allan. Mae Rowena yn deud yn y llyfr bod hi'n dewis peidio sgwennu am ei chefndir. Felly, da ni'n gwybod dim oll amdani o le mae wedi dod, am ei theulu hi. Ond tybed oes yna bethau eraill yn digwydd yn ystod cyfnod y stori nad ydym ni'n cael gwybod amdano fo. Mae'r ymateb eto fo hwn wedi bod mor ddifyr, dwi wedi cael gymaint o gwahanol theories. Ges i un theori, fatha rhywun sôn bod rhywun yn eu clwb darllen nhw wedi dweud bod Rowena wedi dyfeisio cymeriad gwion yn llwyr, a na Siôn oedd tad Dwynwen. A nes i fel, na, ond oce. Ond mae yna rhyw fyd y personolau ddeud hefyd, ynddo? Achos dim yn stori fi ydy hi. Felly, wrach bod yna gam arwain bwriadol yn be maen nhw'n sgwennu, da ni wir ddim yn gwybod. Ie, ac wrth gwrs fel darllenwyr, dyn ni yn dod am baggage diwylliannol, emosiynol yn hynny i unrhyw destun dyn ni'n ei darllen, yn ogystal â'n profiad ni o destunau eraill. Felly, falle bod gen ti ddarllenwyr sy'n darllen pethau tywyll ofnadwy hefyd. Wel, mae un o'r pethau sy'n hyfryd am sgwennu rhywbeth sydd wedi cael ei sgwennu mor syml, a hefyd pan mae pobl yn darllen y llyfrau eraill wedi sgwennu, bobl ifanc yn enwedig. Dwi'n sylweddoli fwy wrth i fi sgwennu mwy o lyfrau, ydy mae llyfr yn, allai bod o'n 75% be dwi'n sgwennu yn efo, ond mae o'n 25% yn adlewyrchiad o feddwl y darllenydd. Felly, mae'n themau yn Llyfr Glas Nebo, pobl yn deitha fi bod hwn a hwn yn thema, na hwn a hwn yn thema. Dwi'n yn gweld o'r gwbl. Dwi'n yn feddwl bod o'n ddim yna. Mae jyst dehongliad ydy ond. A wrth i ti fynd ati weithio ar y ddrama lwyfan, o ffilm ag ati, dwi'n siŵr bod yr ymatebion yna yn cyfoethogi'r fersiynau eraill o'r Yn sicr.
Yn enwedig efo'r drama lwyfan, nes i fynd i weld, dwi'n meddwl, 2-3 gwaith yn unig, ond wedyn os o'n i'n mynd yn yr bar wedyn ac yn sgwrsio efo pobl, ges i gymaint o adborth pan nes ti roed y darn yma i fewn, pan oedd y darn yna ddim yn y nofel chwaith. O'na un, dwi'n cofio, ambell berson yn dweud am Gwdig y Sgwarnog yn dweud, nes ti adael allan y darn pan maen nhw'n ffindio allan bod Gwdig pan mae'r plant yn ffindio allan bod Gwdig wedi ladd. Ond dydy hynna ddim yn digwydd yn y nofel. Ond oedd na sawl person wedi gweld isio'r darn yna yn Ramal Lwyfan. Eitha lot o hynna yn digwydd. Mae'n gret, modd o. A dyna falle sy'n digwydd pan fydd yr awdur weithiau yn gwybod mwy na'r cymeriadau, felly. Wrach. Mae rai fi ddweud, fel mam i fachgen, un o'r pethau dwi'n hoffi am Siôn yn Llyfr Glas Nebo, a Hewen Pluen o ran hynny, yw'r ffaith i bod nhw'n fechgyn darllengar sydd hefyd yn digon cyfforddus yn trafod eu teimladau nhw. Felly, dyn ni wedi sôn am bwysigrwydd llyfrau o ran tystio bod y Gymraeg a Chymru wedi bodoli fel petai. Arwydd y Cad, y llyfrau eiconig, y canon llenyddol a Llyfr Glas Nebo. Ond yn y gwacter cymdeithasol diwylliannol sy'n dilyn y terfyn, i ba raddau mae'r llyfrau yma hefyd yn fframio bydolwg Rowena a Siôn. Ti wedi crybwyll yn barod. Hynny yw, i ba raddau mae'r llyfrau yma wedyn yn rhoi siap i'w bywydau mewnol nhw ac yn eu helpu nhw i wneud synwyr o'r byd cyn ac ar ôl y terfyn. Dwi'n meddwl mae llyfrau ydy'r ffram. Yn enwedig i Siôn, falle, mae gen Rowena i gorffennol i fframio pwy ydy hi, ond yn y llyfrau sydd gennym ni allai bod ni ddim wir yn gweld y pwysau sydd ar fechgyn dynion ifanc, y peth macho yma o beidio sôn am yn teimladau. Felly dwi'n meddwl bod Siôn yn rhydd o hynny mewn lot o ffyrdd. Ond mae rhaid cofio hefyd bod y llyfrau sydd gennyn nhw, rhaid dethol ydyn nhw, ynde? Felly sydd gennyn nhw ddim popeth. A dwi'n meddwl bod hwnna mewn ffordd, dwi'n cofio pan o'n i'n sgwennu'r nofel, sbio ar fy silff lyfrau fy hun. A meddwl, dyma beth sydd nhw. Sy'n nhw ddim, mae'n lot o glasuron sydd ddim gyda fi. Mae'n lot o glasuron sydd ddim yn cael eu crybwyll nhw. A jyst yn trio ystyried mewn llyfrgell eitha gwledig yn Mwynedd. Fysa gen ti ddim popeth. Wedyn, nid yn unig mae gen ti mon llyfrau Cymraeg, ond mae gen ti ddetholiad penodol iawn o lyfrau Cymraeg, a falle mwy o rai modern. Ond mae'r ffaith bod Siôn, dwi wrth modd efo cymeriad Siôn, yn hogyn mor anwyl. Dwi'n meddwl allai bod hynna'n testament i safon y llyfrau. Dwi'n caru darllen. Dwi'n caru darllen erioed o'r dechrau. A allai bod hwnna'n rhyw fath o nofel sydd jyst yn fatha nofel serch tuag at yr holl lyfrau yma dwi wedi darllen. Hefyd, dysgynna i ddim addysg uwch. Nes i adael ysgol ar ôl neu lefel A. Ond dwi wedi darllen ers hynny. A weithiau, fel o'n i'n dweud, teimlo bod genna i ddim hawl ar ryw fath o llyfrau mwy academaidd allan. Ond dwi'n gwybod, mae'r ffaith bod Siôn mor wybodus, mor glyfar yn emosiynol. Dwi'n meddwl allai bod o'n cael hynna gen y nofela a dim gen i fam. Ie. Ac o ti'n sôn amdano fe yn rhydd o ddisgwyliadau cymdeithasol ac yn rhydd felly i feddwl am ei deimladau ac i drafod ei deimladau. Ac un peth sy'n eitha trawiadol, ac mae fel motif yn mynd
drwy'r nofel hefyd, mae Siôn yn barod iawn i gyfaddau nad yw yn deall. Dwi ddim yn dall yn fytif a cyson. Yndi. A just, edrych arno fo o ran y pethau bob dydd, fatha sut fysa ti'n esbonio pizza delivery i rywun yn y byd yna, neu sut sa'ch ti'n esbonio beth di point Instagram. Dwi wrth y modd efo cyfryngau cymdeithasol, dwi wrth y modd efo pizza delivery hefyd. Ond pan ti'n trio roi nhw mewn rhyw fath o synnwyr i rywun sydd ddim wedi cael y profiadau yna, dwi'n meddwl bod o'n neud i chdi ystyried fel, mi oedd hynna, dipyn bach yn rhywbeth. Ti jyst yn gweld y cracia yn y byd ni rwan, dim bod fi'n barnu nhw, gobeithio, achos dwi'n rhan ohonyn nhw, ond jyst gweld y byd trwy lygad rhywun. A bod ni fel darllenwyr hefyd yn trio esbonio fo i ni'n hynny wrth allan. Allan o'i cyd-destun, wrth gwrs, maen nhw'n ddiarth. Yndi. Fel, tysa rhywun yn dod o gan mlynedd lawr lein a trio esbonio pethau ni, dwi'n siŵr sy'n swnio fel nonsens fysa, ond cyfathrebu ydi lot. A just esbonio, i Siôn trio esbonio pobl eraill, mae'n rhan yn y nofel lle, ddim yn dallt bod pobl yn gallu mynd i siop a jyst cerdded heibio gilydd. Achos iddo fo, yr un peth sydd ar goll, y peth sanctaidd yma, ydy person arall. A mae trio esbonio'r ffaith, swn i'n gallu mynd allan ar y stryd yn Hywyn fan, a cerdded heibio rhywun a peidio cydnabod bod yna berson arall yna. Mae o'n eitha od bod ni'n neud hynna. Yn union, a dwi'n gwybod, mae rhan o hynny ti wedi bod yn sôn amser dyn ni'n ymateb i bobl eraill, ac wrth gwrs yn ystod y cyfnod clo, mae'n brofiad sy'n eitha gyffredin i ni gyd erbyn hyn. Mae llyfrau da wastad yn llawn haenau cynnil, a dyn ni yn gweld gwahanol haenau mewn llyfrau wrth i darllen nhw mewn cyd-destun gwahanol, ac wrth i darllen nhw ar adegau gwahanol yn ein bywydau ni hefyd. Felly, o'n i eisiau holi am y cyfnod clo, oherwydd dwi yn cofio yn reit gynnar yn ystod cyfnod clo bod rhywun wedi rhoi yn y trydarfyd neges yn dweud Tafod y Moch bod Llyfr Glas Nebo yn nofel broffwydol. Ac o'n i'n sicr yn ystod y cyfnod clo yn gallu uniaethu ar her o addysgu plentyn o gartre. Ond wyt ti'n meddwl bod modd dehongli elfennau o Llyfr Glas Nebo o'r newydd yng ngoleuni Covid-19 a'r cyfnod clo? Dwi'n meddwl allan sy'n ni'n sgwennu fo rwan, fysa fo chydig bach yn wahanol, achos un o'r pethau sy'n wir yn synnu fi. Mwyaf dwi'n meddwl amdano fo, ar hyn o bryd, dyn ni'n mewn cyfnod lle dyn ni'n dod allan o'r cyfnod glori chydig bach, dyn fwy awyr beth ddaw, ond un o'r pethau sy'n synnu fi ydy pa mor gysurlon ydy'r mundane. A fel, da ni jyst yn Tysys ti wedi deitha ni amser yma flwyddyn dwytha bod hyn yn mynd i ddigwydd, a bod yn plant ni'n mynd i golli gymaint o ysgol, a bod ni'n mynd i fethu mynd i gwaith, a bod ni'n gorau gwisgo mwgwd, a bod fi'n cael mynd i weld nain, a hyn i gyd. Swn i wedi panicio, ond y gwir ydy, mae'n digwydd, a ti jyst yn cael ymlaen. A dwi'n meddwl, wrth gwrs mae Llyfr Glas Nebo yn wahanol o ran, da ni dal efo pobl, da ni dal efo'r we, a mae'r we yn rhan mor allweddol o'n bodolaeth ni wan. Ond dwi'n meddwl swn i wedi ychwanegu mwy o'r mundane, achos dwi'n synnu cymaint at faint o gysur mae rhywun yn cael, jyst o wneud pethau eitha boring. Dwi'n meddwl bod yr elfen o werthfawrogi pobl yn canu cloch rwan, achos wrth gwrs mae'n bobl da ni ddim yn gallu gweld. Colli gafel ar amser hefyd.
Ie. Ond y peth mawr am hwnni ydy, da ni wastad rwan, dwi'n teimlo bod ni wastad i bod efo'r gobaith, efo'r disgwyliad, bod pethau'n mynd i fynd yn ôl i'n union fel oedden nhw. A dwi'n meddwl mae dal yn teimlo yna, a dwi ddim yn meddwl oedd Siôn ar Wena eisiau hwnna. Ond hefyd mae'n ddiddorol, mwyaf da ni'n dod allan o'r cyfnod yma, dwi'n clywed gymaint o bobl yn dweud, dwi ddim wir eisiau i hyn stopio, dwi'n cael amser. Mae rhaid i ddweud, dwi wir, dwi'n mwynhau cael amser efo fy mhlant adra, da ni'n cael lot o sport, da ni'n cael lot o amseroedd hyfryd. A mae'n elfen o'na fi'n meddwl, pan mae'r goliadau na'n dod yn ôl ar Sir Fôn, ydy yna'n beth da, neu ddim, ti'n gwybod, mae'n gwahanol o ffyr. Mae'na fyd newydd yn agor eto, ond mae'na normal newydd i ddod i arfer ag e. Oes, wel, a fydd o'n ddiddorol gweld faint mae hyn yn newid ni, neu ddim. Y pryder sydd gen i ydy bod ni'n dysgu dim o hyn. Ond gobeithio bod fi'n anghywir. Ie, achos yn sicr mae'r cyfnod clo wedi bod yn beth llesol i'r amgylchedd. Ac o ran y nofel, tua'r diwedd, jyst cyn i'r heddlu ymddangos, mae'r adar yn dychwelyd. Felly, just i gloi, mae Llyfr Glas Nebo yn cloi gyda cheir yr heddlu'n cyrraedd y goleuadau yn ailgynnau yn Sir Fôn, ac mae Rowena wrth gwrs yn rhegi yn dwi wrth weld car yr heddlu. Mae'r pethau yma'n tarfu ar fywyd anodd, ond bywyd dedwydd iawn Rowena a Siôn. Felly, ti wedi bod yn meddwl am ddilyniant i'r nofel o gwbl, o ran sut mae Rowena a Siôn yn ymateb i'r cyfnod newydd eto yma sydd ar droed ar ddiwedd y nofel? Dwi ddim yn meddwl byddai'n sgwennu dilyniant i Llyfr Glas Nebo. Alla byddai'n newid yn meddwl, ond ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod dwi'n licio'r ffaith mae chi fel darllenwyr sy'n gorfod penderfynu sy'n mynd nhw'n ymateb. A dwi'n meddwl bod rhan fwyaf bobl yn gwybod sut fysa nhw'n ymateb. Dwi'n meddwl ar unig beth, a dwi'n mynd rhag gweld hyn chwaith a dweud y gwir, ond dim yn amhosib, swn i'n sgwennu am yr un drychineb, ond o perspektif bobl hollol wahanol. Wedyn, o gymryd, alla bod na, just dros y bryn, i Siôn ar Wena, falle bod na bobl eraill, neu mewn pentra arall, achos mae'n gymaint o gymeriadau, da ni jyst yn cael eu crybwyll nhw, fatha gaenor yn y salon, neu dyl mae Rowena'n gweld yn y salon ar ôl y terfyn. Da ni'n yn gwybod beth di hanesio nhw gwion, da ni'n yn gwybod di hanes o. Weithiau dwi'n meddwl, sa'n eitha neis mynd ar ôl hynna. Ond dwi'n gwybod, dwi'n teimlo fatha bod fi angen neud pethau hollol wahanol am rwan. Sonia, ysdi bod ti yn cyfieithu Llyfr Glas Nebo i'r Saesneg felly? Wel, ie, dwi wedi chyfieithu Saesneg. Nes i wneud hynna achos bod fi'n brysur iawn efo gwaith. Ac dwi'n mwynhau cyfieithu creadigol yn fawr iawn. Dwi'n mwynhau sgwennu'n Saesneg achos dwi ddim yn cael cyfle wneud yna mlaen. A wedyn nath cyfnewid fel Cymru. Nath nhw rhoi pennod allan. A mi ges i asiant, a wedyn mae 'na sawl peth eitha cyffroes yn digwydd efo gwahanol ieithoedd a falle Llyfr Glas Nebo. A mae hwnna'n un o'r pethau sydd i fi, mae jyst mor rhyfedd bod fi'n allai cael e-bost gen asiant yn dweud, mae'r person yma yn Sbaen wedi darllen Llyfr Glas Nebo, a maen nhw eisiau cael yn fanna. A dwi'n meddwl, i fi, diolch ond yn gwneud synwyr yng Nghymru. Ond eto, mae mor braf bod o'n gwneud synwyr mewn llefydd eraill. Ond y teimlad dwi'n gael ydy bod o'n gwneud synwyr i wledydd tu allan i Brydain. Dwi'n yn gwybod faint o synwyr wneud o'n gwneud yn Lloegr, sydd yn really odd, ond dyna di'r ymateb dwi'n gael ar hyn o bryd. I ba bynnag iaith mae'r nofel yn cael i chyfieithu,
oherwydd bod llyfrau a llyfrau Cymraeg, llyfrau traddodiad Cymraeg, hefyd bod nhw mor allweddol, mae hynny'n mynd i fod yn her sylweddol i unrhyw gyfieithydd. Felly, bydd yn ddiddorol gwybod pan nofelau Sbaenaidd sydd yn y fersiwn Sbaenaidd. Ia, wel, be dwi wedi gwneud efo'r un Saesneg, oedd o'n mor anodd meddwl am, achos yn amlwg o'n i ddim isio tynnu'r yn Saesneg, mae'n nofel Gymreig, so o'n i eisiau cyfeiriadau, o'n i eisiau symud o draw i fod yn nofelau Saesneg, bod y fam a'r mab yn siarad Saesneg. Felly be nes i wneud oedd trio meddwl pam fasta Siôn a Rowena yn sgwennu Llyfr Glas Nebo yn Saesneg. A nes i fel, wel, dweud gwir, mae'n neud synwyr, maen nhw'n siarad Cymraeg efo'i gilydd, a Cymraeg ydi mamiaeth nhw, ond os ydyn nhw'n meddwl na dyma fydd yr unig gofnod ar ôl ar ei folau nhw, falla fysa nhw'n sgwennu mewn Saesneg, achos bydd y mwyafrif. A wedyn, yn y fersiwn Saesneg, maen nhw'n sgwennu'r llyfr yn Saesneg, ond mae'r llyfrau maen nhw'n achub dal yn Gymraeg, a maen nhw'n ara ddod i gwerthfawrogi i mamiaeth. O, felly mae yna hein ychwanegol yn y fersiwn Saesneg. Oes. Mae o'n un o'r pethau hyfryd am cyfieithu ngwaith yn hun, ydy bod fi'n gallu chwarae fo faint bynnag dwi eisiau. A mae yna ryddid hefyd wrth gyfieithu bod ti ddim yn goffo gwneud yn slafaidd. Mae'n braf. Bod modd cael fersiwn arall o petai. Pryd allwn ni ddisgwyl medru prynu copïau o'r fersiwn Saesneg? Dwi'n yn siŵr, mae gennau gyhoeddwr yn yr Unol Daleithiau, ond dim yn Saesneg yn Mhrydain ar hyn o bryd. Ond asiant mae'r ail boi. Mae'n gweithio'n galad i fi, felly gawn ni weld. Croeso bysif. Wel, yn sicr, dwi wedi mwynhau sgwrsio gyda ti am y nofel, a dwi'n mwynhau troi eto at Llyfr Glas Nebo a'i darllen hi ynglŷn i yr hyn ti wedi dweud. Ond hefyd, dwi'n edrych mlaen i weld beth ti wedi gwneud gyda'r fersiwn Saesneg hefyd. Felly, dwi'n fy Sbaeneg i ddim yn ddigon da i ddarllen fersiwn Sbaeneg. Diolch o galon i ti. Na, diolch. A dwi'n edrych mlaen yn fawr iawn at gael cwrdd dros baned go iawn rhywbryd. Bydd o'n brafyd. Diolch i ti. Diolch.